Hello guys, lamsogo norokno taisa ani channel o. Hwnkhe tabuk hwnkhe so chwng boro thangwi tong, ani thumbnail title nugwi saimani tongkha na. Hwnkhe mo vlog hwnkhe onek no lerkha ang rinani. Hwnkhe riya hwnwi bo chong naikha waisa rina hinwi no ta khe edit khai tongo ta. Hwnkhe vlog se khaijak hwnkhe bo riwi ni risinai hinwi ta. Mai simi kisa do chakha. Ani life ni tini no rega o sikla sikla tongphuru bang ekdom khaina nangya. Khap khaya ta, khap khaya wngkha ta bag ya ta ano. Hwnkhe tini hwnkhe phaima karon tongo. Rega choli tongo, hwnkhe mai bo narwk songya de ba. Hwnkhe chini to mai kheto rok kwrwi. Haphano ma hwnkhe oko nok gana o no da songni. Borna pho sombar o hwnkhe ba rega painai rok hwnkhe kwnwi kwnwi phai double khai painani bagwi se ma phaisio ang. Tini no kheto o mane ban themani jaga o yamo rega. Tei tei hamo sani ang. Khwna tongkha bwsai se ma manya baino. Mukhung le tei bwsang kha. Ang rok khainai. Ang tei khe ang bagwi lala si. Kisa kisa clip nai phunugwi tongo nangno. Camera bo tamni hamnai ang. Abo hapa. Hello guys, welcome to my channel. Subscribe khaidi, like khaidi, hinwi sade. Eko oro no ban thena pa age no ban tongo oro. Taisa abono no o khai thai nai kha ta. Mai bo yaku. Alsu bai be ko. Ang obo boro thakba. Lengu kamle khas khe ko. Phaima mansi leng tokha. Bini pekhe aro hwnkhe tongla simi singthok. O KFC kwrwi kho bwlasa. Buini chini ayang o hwnkhe ayang Teliamura hwnkhe bo jaga no borok kwbangma wng tongkha, kam se khai tongkha. Tao se bai tongo. O dekhe kam khai tong kaisa o. Hwnkhe guys, ang lega khaima jaga vlog khaijakliya. Omo hinkhe baisongni ayang thangwi tongmani se ang nai tongdi norok. Baisong yang thangwi tongo ta. Tabuk se phungni mai twi chawi hwnwi ang phaio. Borokni aro phaiya hwn tongna hwnma se ang mane ri tagwi tongna hwnma sa. Ri tangma khe selerma hai wngwi tongkha ba. Phungni mai bwkhe kosom rok chawi khna. Dal bwtwi songwi se mai chai phaio ang tabuk. Waisa 12ta baja nai tongo hwnkhe borokni tini ali phuina phuta baisongni hwnkhe ang bwsai hwnkhe phungo phaipaikha. Phungo phaipaikha bolte bo phaiglak amo tamni bagwi hwnkhe. Tini kisa kok banglaikha chwng. Kok banglaikha hwnkhe ang hinphuru khe hinwi khibikha do, hwnkhe hinmani pore khe ang teisa khachre sere wng sigada. Ani khe thamchi kakha hwnkhe tei bukhuk buklak kwrwi. Je hinsidi hinwi ni bini bo chaya tongo do, hwnkhe bini chaya khe bo tang gosiya hwno. Hinkhe swkang ulte nahaiya ta bo kok sai rikha hinkhe tamo athang ithing kok sai rwo hinkhe ang hinkhe mohai rokno khe chajakya. Hinkhe bono ang kwchang bagwi bo sajak do bar bar no. Mane goromo bo sajak kwchango bo sajak ta omo hai tongmung rok tang di nukhe hai kok samung lam samung ang bono onek bar sajak. Hinkhe bo ani kokno kunu kaya hinwi kokta. Ano se mane ang bo bono thaisa sai rijak tei wngkha siguda. Khe oboni no ang to bono kunu to saya kok hamya to saya to bomo hai mane manwi mungsa ni mung sama ta. Hinkhe ang bo bini abo loi swrwngwi sai rijak tei wngkha. Amo se phatsa khe ani kok bo toriwi rw do. Mane ani khunju khwnatok da liya ta ang. Hinkhe olo khale oma sa sabai liya hansi torko khe miyang si o bo. Hinkhe ang to abo hai rok jobori wngjagwi maya. Chaya hinkhe chaya mote chuk khe tong di omo hai ta ang hinkhe. Ang bo thik khe kutuk kha hinkhe ba. Phai paikha ta bo baisong oro. Hinkhe emne ba ano bai bo ali phina hinwi chwrai nai phaidi hinwi sahorjak bwla miya o hinkhe. Tabuk phai paikha ta. Hinkhe norok hinwi tongo no borokni walailaima kok da chwngno sai khwnarwi tong hinwi. Abo norok bo to kaisa, tamo sanai family haino bwla. Family no ta sob somoi se kisa misa ham hamya phano ang bo chikon chikon phano vlog rok rwui tongo haino. Mane ani je mantwi ang bo chaitugwi rwui tongo hwnkhe bono sai ma khwnarwi kabli. Saichung chwng phaimani bang suka phiya. 1 month kakha chwng phaimani. Hinkhe ang vlog rok rwjaya ta. 1 month kai tongkha. Hinkhe thanti kaisa swngmani ri swngwini. Ri tabuk se khaksa paiya kho, takjakya. Hinkhe kisa kisa tak hinkhe no selermani bagwi ang ta takjaya ta. Bwkhwnai rok khaljaya naidi, wah sipra para ang mwkhang rok. Lena lena ui tak thangwi tong ang. Bagan botok botok si, rubber bagan botok botok. Sini yang bo rubber bagan mang si. Hingke tabuk saichung sudang sudang mai bo chabai kha, aswk bwlwi phi ang, nok aswk bwlwi phai pai kha. Tei di borok nai hinwi. Hingke baba saichung si nogo. Watwi da phaina hinwi samung twi phaimani. Watwi phaiglak kha. Baba phu tongmani sujukkhe haikhe phone phiyok di hinwi. Gasuk di borok da phone rok phiyok ya hinwi phano chongwi tongo norok. Buini bagano habwi o hingke bagwini deui phiyok bo ta. Hingke ma hingke to mai bornani thangjak nok gana o no o dal songwi. Ma nogo kwrwi hingke baba mani sajak ya tabuk phu tong hingke. Gang tabuk sokaina naitwi naitwi wngkha borokni aro baisong aro buphang khai tonglai. Alda phulai tonglai hinwi sido. Bo oro hinkhe hinkhe net maya do, net full khaio. Eko phatar rogo achukna nango ta Jio net hinkhe Airtel hinkhe nok bisingo phano mano. Hinkhe abo bagwino ang phaina muchung ya wngkha. Hinkhe tabuk kaisa app live khai khaiwi rang ajilaima app rok phaiya do. Hinkhe ang bo omo khai tong hinkhe ba. Ang bo o app rogo kisa live rok khai tong hinkhe ba. Bui mankhe ba ang bo mananw hinwi haino tongo slai hinwi. Bo oro hinkhe sulung mani bagwi phaina muchung ya. Chini nogo bo sulung no do. Mane tabuk ani nogo ta hinkhe 4G ta. 4G phano tei kisa sao ta. Borokni oro hinkhe teibo sulung bo abagwi ang phaina muchung ya. Net disturb khaima bagwi. Leng suka tei yang oi tak rok khaima glak. Bari malainai norok bai. Ba satung tungmani. Mai bor bai kha joto jaga no naidi. Miyong hwnkhe mai bor lai kha chwng bo. Bai songni mai bor kha ang vlog rok khai maliya ta. Satung tungmani satung tungmani lengmani hwnkhe ba. Tini bo tungjak naidi, hai phano miyano bor bai kha. Miyano borwi pai bai kha ta, bisi o bangya hwnkhe ba. Teisa khe omo khetoni o je mai bormani kaham kaham wngwi phaima muchungma khe naithotok wngwi tongmani khe. Biyang! E, chichi nangkha. Chi. Chichi nangkha. Chichi. Yang nahala. Chichi na ta. Oi sitra, oi sitra. Yang nadi. Naidi. Chichi.